Inoe bayanu syaja'atihi sallallahu alaihi wasallam. Ini menyatakan keberaniannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe mungkin na teubayang, karena Nabi leumbut, nyoe jih, sang trok lam peperangan gadoh plueng-plueng jak mita teumpat berlindung. Hana menafikan lembut di segi yang lain, pemberani di segi yang lain. Kata Saidina Ali radhiyallahu anh, "Sungguh ulôn kalon kamoe pada uroe peperangan Badar, dan kami merasa sedih dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, padahai Nabi lebih hampir daripada kami kepada musuh." Uroe peperangan Badar nyang ka tateupeue dalam sejarah kemenangan di pihak ureuëng Islam. Bak uroe nyan neupeugah lé Saidina Ali, "Kamoe seudeh meukalon Nabi di peperangan Badar, habéh ukeue kamoe geujak leubeh toe gobnyan ngon musoh daripada kamoe." Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada yang sangat-sangat berani dan sangat-sangat manusia pada hari itu nisbah berani. Ureuëng laén tinggai likot, sahabat-sahabat nyang laén tinggai likot, Nabi nyang paleng berani jak ukeue dalam peperangan Badar. Paneuk that? Paneuk, alhamdulillah kan? Bagah tamat. Nyoe peue salah lôn lom? Nyoe? Beutôi kan? Bèk salah lom. Bayanu mu'jizatihi. Ini menyatakan beberapa mukjizatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketahui olehmu bahwa sungguh seseorang yang melihat ia akan keadaannya Nabi dan akhlaknya Nabi dan memperdengar kepada barang yang dinakalkan daripada Nabi, mengetahui ia bahwa sungguh para awalin dan akhirin lemah mereka itu daripada misilnya ahwal dan akhlak Nabi. Meunyoe para sahabat nyang ka geukalon kondisi Nabi selama hidup, akhlak Nabi selama bergaul dengan para sahabat, adakala hana geukalon geupeurhatikan peue-peue nyang cerita tentang akhlak Nabi. Yakin laju lam até, tapeusapat ubena ureuëng awai dan ureuëng dudoe untuk bertingkah laku, berakhlak lagée akhlak Nabi, han sanggob. Bék ilée keu ureuëng dudoe, keu sahabat mantong nyang peuet droe nyang rayeuk nyan hana jitreun mandum. Geucok bacut sapo. Hana ban 100% akhlak Nabi treun bak ureuëng nyan. Na, na, tapi hana peunoh. Dari 100% bak Nabi, jitreun bacut sapo keu ureuëng peuet droe nyan, sahabat nyang peuet. Peue lom geutanyoe nyang dudoe. Dan bahwa sungguh demikian ahwal dan akhlak Nabi tidak ditasawurkan kecuali bahwa ada ia demikian daripada wahyu dan geupeutreun oleh Jibril keu Nabi tentang akhlak Nabi melalui wahyu daripada Jibril, berarti dari Allah. Allah geupeurunoe akhlak nyang gét keupada Nabi melalui malaikat Jibril. Keu geutanyoe laén hana treun wahyu, cuma geupeugah mantong dalam riwayat hidup Nabi kiban cara akhlak Nabi. Kan han meurasa wahyu deungon cerita. Geutanyoe tinggai cerita. Dan nalah ureuëng nyang kasar daripada ureuëng Arab. Ureuëng Arab nyan na teubagi, na nyang leumbot, na nyang kasar. Ureuëng nyang kasar akhlaknya biasa jih udeb geubeue binatang lam glé. Kon ka meu'oh aju. Kon ureuëng ngon geuh, unta keu ngon geuh, guda keu ngon geuh, kibas keu ngon geuh. Nyan ureuëng nyan sendiri melihat ia akan mukanya Nabi yang mulia, maka berkata ia, "Óh watée geukalon lé ureuëng nyan nyang droe geuh tabiat kasar, muka Nabi geukheun, 'Wallah ma hadza wajhu kadzdzab qattun.' Demi Allah, tidaklah ini muka Nabi, itu muka pembohong sama sekali." Na nilai cit bak ureuëng nyan. Óh kalon muka Nabi hana mungkin wajah nyan wajah meusulet. Fadzul basirah yakfihi dzalik dalalatan ala sidqi wa nubuwwati. Dum ureuëng nyang gasa ka lagée nyan dimarit, maka orang yang mempunyai mata hati. Ureuëng jih mata ulée lagée mata até hana geutrang. Ureuëng nyang na mata até, meumada akannya ureuëng nyang na mata até, oleh demikian kheun ureuëng Arab nyang kasar sebagai dalil di atas benarnya Nabi dan kenabiannya Nabi. Jadi, gura teuma nyoe, ureuëng carông geucok dali bak ureuëng bangai. Ureuëng bangai nyang pujoe Nabi, han mungken wajah nyan wajah sulet, jeuet keu dali bagi ureuëng carông bahwa Nabi benar tentang membawa risalah. Dan kami akan kami peudatang sebahagian barang yang zahir di atas tangannya Nabi daripada pekerjaan yang menyalahi kebiasaan. Imam Ghazali geupeugah cit di sinoe bacut mantong teuntang mukjizat. Mukjizat nyan geukheun kharqil adat, sesuatu yang terjadi di luar kebiasaan. Di antaranya mukjizat Nabi, bahwa sungguhnya pekerjaan terbelahlah baginya Nabi oleh bulan di kota Makkah. Saat kafir-kafir musyrik han patéh teuntang keunabian Nabi, dilakée saboh peurtanda, meunyoe droeneuh beunar sibagai Nabi, ci peurintah buleuen beujitreun keunoe bumoe, lheueh nyan teubeulah dua, jilôb lam sapai bajée, jiteubiet, jidong di ateueh ulée, jiék saksi droeneuh sibagai Nabi. Geulakée lé Nabi pada Allah untuk membenarkan gobnyan, mukjizat nyan Allah geupeurkeunankan. Nyan keujadian nyan mantong Nabi di Meukah gohlom beupindah u nanggroe Madinah. Id sa'alathu Quraisyun dzalik, ketika meminta akan Nabi oleh orang Quraisy akan demikian terbelah bulan. Wa minha, dan di antaranya mukjizat, bahwa sungguhnya Nabi memberi makan ianya Nabi akan jamaah yang banyak di rumah Abi Talhah pada hari peperangan Khandaq. Uroe peperangan Khandaq, teuntara ka deuk mandum meusapat bak rumoh Abi Talhah. Nabi geusiapkan makanan untuk jamaah nyang le. Sumber jih mungkin dari makanan yang sedikit, akhé kepada teuntara mamandum pajoh sampai droe. Dan di antaranya lom terbit air daripada celah jari-jarinya Nabi. Iteubiet ie lam ceulah jaroe, fasyaribal askar kulluhum wa hum attash. Maka minum tentara seluruhnya, padahai mereka itu haus. Geuthat grah ka mita ie keunoe hana keudeh tan, iteubiet ie di ceulah-ceulah jaroe Nabi. Wa tawadda'u min qadhin shaghir dhaqa an ay yabsuta alaihi salatu wassalam fihi yadih. Dan berwuduk mereka itu tentara daripada gelas yang kecil, yang sempit daripada bahwa terhampar atasnya Nabi sallallahu alaihi wasallam padanya gelas akan tangannya. Glah ubit meujaroe, meujaroe han lôt teuculok. Teuculok jaroe Nabi lam glah han lôt, tapi teubiet ie jeuet teuwuduk ramé-ramé. Nyan keuh peuet boh sagai hinoe, wa amsalu dzalika katsira, Dan contoh-contoh demikian pekerjaan yang menyalahi adat banyak. Wal basir, ureuëng nyang na mata até hana terhenti imannya di atas demikian yang banyak. Nyoe geutanyoe na mata até hana payah geupeugah mandum kejadian amrun khariqul lil adah atau mukjizat Nabi. Saboh, dua, lhée boh geupeugah, ka kong keimanan geutanyoe. Wallahu a'lam, Allah yang lebih mengetahui.